Pancar, juru pancar, mai laku mencar ngejuk ebé. Ebé gedé-gedé di sawané ajaka liu. Inggih suksema. Majeng ring ugrawakya saantukan galah sampun kapaica ring sikian titiang. Majeng ring angga panureksa sané dahat kusumayang titiang. Ping kalih majeng ring para semeton sinamian sané tresna sihin titiang. Punapi gatrané sareng sami? Becik nggih? Sané mangkin titiang jagi ngaturang satua sané mamurda Belibis Putih. Inggih kawitin titiang. Kacerita ada bendéga madan I Narajana. I Narajana nongos di pasisi kelod, sadina-dina geginané negakin jukung sambilanga mancing lan makena jala ngalih ebé. Tibanan suba ia nyalanang geginané ento. Sedek dina anu, I Narajana marasa sebet atiné. Sawiréh uling semengan mancingné, tondén masih ada ngamahé. Aduh, lacur titiang, Ratu Betara. Kanti endag ainé, tondén masih tiang maan bé. Kéto ia ngerimin sambilanga nayung sampan, terus ngliwat ka tengah pasihé. Saget ia nepukin parangan gedé, lantas ditu ia marérét. Buka takilané. Misi sangu asambelang, tipat galeng tuang bungkul, pesan lindung akaputan, sambel bongkot macakcak, misi uyah dija kula, ada melosan. Éh, ilem ciplakané. Suud madahar, I Narajana masayuban di betén kayuné. Mara ia matolihan kangin, saget tepukina ada belibis putih. Mimih, jegég san belibis putih ento. Béh, lungan ejuk koné aba mulih. Ditu lantas belibis putih ento ejuka nganggon jala. Bapa, bapa, aduh bapa, icang bapa, yéning bapa olas nyuda icang, lakar tulungin icang, bapa ngalih ebé. Kéto munyin belibis putih ento, masaut lantas I Narajana. Béh, saja munyin tainé ento. Éh, belibis putih, né belibis saja napa nalé-nalé nah? Saja, Pa, icang sajaan belibis putih, nanging icang bisa ngomong, Pa. Men, men, ujang ci dini nglangi di pasihé? Pek, pek, pek. Icang nyudang malabar ibi sanja kanti kampih mai. Krana i manusa telah ngundula bukit lan grembengané anggona kafé, hotél, bungalow, vila, muah ané lénan. Oh, saja ento. Ilang bana bukité mabunga. Kéto bebos-bosé nganggoang keneh ibané dogén. Sing ngitungang kosala-kosali wewangunané. Sing san nyak nyaga kaasrian danuné. Makejang empenga sisin danuné urugina tanah, anggona emperan dagang pisagané. Nyaga kénkén bani kuané, kéwala maan pipis liu. Pek, pek, au, kéto, Bapa. Jani musim hujan, telah longsoran ka bukit lan grembengané. Blabar gedé, danuné kebek. Ping sada, élah alung ngentungang luu ka danuné, sing san nyak nyaga kaasrian danuné. Kéné ba makejang nyak bana marginé, abiané, umah anaké makejang kena longsoran blabaré gedé. Dadiné, icang nglangi. semeton sareng sinamian. Punika kocap kawéntenan palemahané mangkin. Punapi manut semeton? Yakti asapunika. Inggih, yén yakti, ngiring ja sareng-sareng jaga kelestarian palemahané mangkin. Sané mayakti kawéntenan toyané pinaka wit sahananing kahuripan. Inggih semeton, lanturang titiang satuané. Mireng raosné I Pelipis Putih kéto, masaut lantas I Nara Jingeh. Oh, kéto. Nah, amen sajan cai Pelipis Putih, indayang buktiang ngomong cainé ento, apang nyandang bubu gelah. Nggih, Pak. Icang nawang dija tongos béné mapunduh. Ditu, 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 Pak. Liu kerja pesan. Ditu lantas I Narajana ngénggalang kemu mecar nglarang jalané. Duh, suksema Déwa Ratu. Nah, cai Pelipis Putih, gelah jani sing sumangsaya buin tekén omong cainé. Ditu lantas I Pelipis Putih sangkola abana mulihné. Mih, napi ya I Pelipis Putih tepukina unduké nyanan? Saja kaya tusing tampaha. Dot uning. Lanturang titiang satuané nggih. Pirengang, pirengang. Inggih semeton, kacritayang jani nang ka jumahé I Narajana ngaénang Pelipis Putih bada di samping baléné pules. Sayang pesan koné I Narajana tekén Pelipis Putih ento. Béh, buka nyayangang pianakné. Inggih semeton sareng sami, sedek dina anu, I Pelipis Putih macunduk tekén I Kedis Goak. Kuak, kuak, kuak. Eh, cai Pelipis Putih. Ci nawang ditu di goané lipi liu ada mas-masan. Sobin ja kemu. Péh, saja omong cainé ento, Goak. Men, men, nyén ngelahang? Goak, goak. Béh, sumangsaya dogén ci. Saja, sing ngugu. Pocol ci sing ngugu aké. Emas-emas ya totonan. Janga dugas tekén malingé dugas i malu. Jani malingé ento suba mati. Dadiné emasé ento tusing ada né ngelahang. Buina malingé totonan maan emasé ento majalaran ten patut. Oh, nah, nah, nyan kasebin kemu, suksema nah. Kemu lantas I Pelipis Putih ngajak I Narajana ka goak lelipiné totonan. Neked ditu, jujur I Narajana matakon tekén I Pelipis, nak ngujang mai. Kéné, Pa. Ditu di goané lelipi, liu pesan ada mas-masan. Jemak jani, Pa. Hah? Emas? Adi jemak? Tusing jadi nyemak pagelah anak. Yén sing ada né ngelahang, ento mamaling adané. Ingetang kan peparané. To salah Ida Betara. Ditu lantas I Pelipis nuturang pituturné I Goak. Oh, I Goak ngaba ortané ento. Ento artiné suba pituduh Widi. Singgih, Ratu Betara, titiang nglungsur nggih. Ditu lantas I Narajana ngénggalang macelot ka goak lelipiné ento. Tur ngauk emas-emasané abana mulih. Inggih semeton sinamian, kacritayang jani dinané suba nglintang. Saget teka I Cicing Gudig ngalih I Pelipis Putih. Eh, Pelipis Putih, ci nawang ditu ada teberan matanu di peceringané. Men, men, né ngelahang ditu kal maling. Malingé teka ngejang dugas ipidan, jani pamatiya. Oh, nah, nah, suksema ortané. Lantas, ia kemu nyemak arta branané ento ngajak I Narajana. Suba kéto, I Narajana liu pesan ngelah mas-masan, muah harta brana, ento makejang ulian pituduhné I Belibis Putih. Ento mawinan ia sumingkin sayang tekén I Belibis Putih. Inggih semeton, kacritayang mangkin di puri Ida Sang Prabu Boja sedekan sungsut kayuné. Sawiréh tan mrasidayang mutusang unduk wicara, unduk dua pandita ngrebutin rabi. Ané istri tan nyidayang ngélingin rabiné, Né Sujati muah Né Siluman. Unduké ento dingeha ban I Belibis Putih. Lantas ia nundén I Narajana ka puri. Di puri I Narajana matur ring Ida Sang Prabu jagi ngwantu pikobetnyané. Raris kalugra antuk Ida. Nah, I Narajana ngomong tekén panditané makakalih ento. Singgih Ratu Pandita, puniki wénten caratan tanah asiki. Rarisang Ratu ngranjing. Sapasira ja mrasidayang ngranjing ka tengah caratané puniki, punika sané patut nuénang rabin Ida Pandita Istri. Mih, mara ningeh raosné I Narajana kéto, panditané Né Sujati lemet pramangkin. Nanging panditané ané Siluman égar pesan kayuné. Wah, pada séwa moto, aluh bani déwék pecel pemu. Kéto raosné. Lantas ia ngelesang raga tur macelep ka tengah caratané ento. Suba ditu ngénggalang koné I Narajana nyepsengin caratané ento lan nunjel di apiné gedé. Aduh, kepus, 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 tulung, ngampura, titiang ngampura. Ditu pandita silumané ento sida puun sengeh. Suba kéto, lan ledang pesan manah Ida Sang Prabu. Raris I Narajana kadadosang mantri agung di puri. I Belibis Putih ajaka ngoyong di puri tekén I Narajana, tur setata ajaka mapitukan. Inggih, para panureksa lan ida dané semeton sinamian, unteng satuané puniki ada ubi, ada keladi, ada pudi, ada tampi. Yéning manahé setata welas asih ring isin gumi, duén Ida pastika bagia kapanggih. Sakadi pituduhné I Narajana, ulian welas asih lan kajujuran manah ngrereh pangupa jiwa, bagia panggihna. Kénten masih, yéning brama corahé ulurina, pastika sengkala kapanggih sakadi pandita silumané punika. Inggih, suksma. Sang Bima nungkedang raga barang bangkung ring batuyan. Titiang jadma kalintang limuda, kirang langkung ampurayang. Om Santi, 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 Om.